Mayap a abak pu. Mitipun tamu kaniting solemnidad nang San Jose, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Kadua nang aldo nobenang parangal king Virgen del Dolorosa. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan, i Among Mark Alan P. Gahupo. Talakad ta pu. Esposo nang Maria, Ibpa nang talaingat, ning Ginu, ning Ginu, Ginung Jesucristo. San Jose, San Jose, panalangin mu kami. San Jose, San Jose, panalangin mu kami. Karing sablang lalaki, pinili na ka ning Ginu, mantabe kang Maria, anak ning Dios, ingatan ya. Esposo nang Maria, Ibpa nang talaingat, ning Ginu, ning Ginu, Ginung Jesucristo. San Jose, San Jose, panalangin mu kami. San Jose, San Jose, panalangin mu kami. Lugud mu kang Maria, tapat a dalise ya. Lugud mu kang Jesus, wagas ya't ganap ya pa. Esposo nang Maria, Ibpa nang talaingat, ning Ginu, ning Ginu, Ginung Jesucristo. San Jose, San Jose, panalangin mu kami. San Jose, San Jose, panalangin mu kami. Maldang talapagobra, ika ing uliran da, king pawas at kapagalan, panintunan ing kabiayan. Esposo nang Maria, Ibpa nang talaingat, ning Ginu, ning Ginu, Ginung Jesucristo. San Jose, San Jose, panalangin mu kami. Jose, panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyakas ta ngeni miyagnan-agnan ing kapanisian, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa. King mayap a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, kareng sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristong bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritu Ibpa ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pikatiwala mi ing talapagligtas mi king pamaningat ning San Jose. King saup ding keyang panalangin, manatili ya sanang susuyu ing kekang Iglesia, king Ginu nang Jesucristo, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. King benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu king pasabi ku ing anti kaniti. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknanganan ku. Potang mate na ka at mikutkut king kutkutan da ring makatua mu, gawan keng ari ing metung karing anak mung lalaki, at gawan keng matatag ing kayarian na. Ya ing mitalakad king templu para kanaku, at papanatilian ke king kapilan pa man ing tronu nang luklukan. Aku ing maging tata na, at ya naman ing maging anak ku. Nung mikasala ya, parusan keng antimo ing pamamarusa na ning tata, na ning metung a tata, king anak nang mikasala. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang tronu king kapilan pa man. Amanu ning Ginu. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ibalita ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu. Ing katapatan mu matatag yang anting banua. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Nganang sinabi, Ating kasunduan a gewa ku king kakung pinili, pengaku kang David a talasuyu ku, ing lahi na kaku yang papanatilian ari kapilan man, at ing kayarian na e ya miwakasan. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Kanaku sabian na, Ika ing Tata ku at Dios ku, ika ing talaingat at talapagligtas ku. Parati keng tuparan ing pangakung binie ku, at ing kasunduan mi manatili ya. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Pengaku na ning Dios kang Abraham at karing lahi na, king ing yatu maging bandi ne. Miabie iting pangaku, e uli na ning pamamintu nang Abraham king kautusan, nune uli na ning meniwala ya at tinggap neng banal ning Dios. Inya makatalakad ing pangaku king kasalpantayanan, ban makilala king ing pangaku metung yang grasya a babie nang alang bayad ning Dios at makasadya para karing sablang lahi nang Abraham. E mu karetang mamintu king kautusan, nune pati na karetang ating kasalpantayanan a kalupa ning kang Abraham. Tatata ya ngan i Abraham, antimo ing sasabian ning kasulatan, pepalyarian da kang tata ra ding dakal a bansa. Wa, tatata ya ngan i Abraham king arapan na ning Dios, nung kenu na binili ing kasalpantayanan na. Ing Dios a pasubling mie karing mete, at mumutus king pangaldo da ring bage a sadyang makalto. Agyamang balamu alang kapalyarian itang panenayan nang Abraham, menaya ya pa murin at meniwala. At king anti kanitang paralan, milyari yang tatang ra ding dakal a bansa. Antimo ing mipangaku keya kanitang misan, ding lahi mu maging kasindakal da la ring batuin. Uli na niti, king kapamilatan ning kasalpantayanan na, metanggap yang banal king Dios. Amanu ning Ginu. Salamat. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Kapalad da retang king templo mu manuknangan, keka magkanta lang kapurian a alang kawakasan. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jacob de i tata nang Jose, a asawa nang Maria. I Maria ya ing ima nang Jesus, a mayayaus Kristo. Anti kaniti ing pangabait nang Jesucristo, i Mariang ima na at i Jose, atin lang pamitangwanan kasal. Bayu ra ikuang mikasal, miyakit king Maria, mebuktut ne. I Jose, a maging asawa na metung yang banal a tau, e ne buring misalbag a marini e Maria. Inya binalak nang kawanyan na nya mung lihim. Kabang isipan na ing makanyan, pepakit ya keya king paninap ing metung a anghel ning Ginu. Ngana, Jose, a lahi nang David, e ka tatakut baluasnan pakasalan i Maria, uling ing kagle na ing milyari king kapamilatan na ning upaya ning Espiritu Santo. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, at ausan meng Jesus. Uling ya ing magligtas king balen at king pamakisala na. Iyang megisang i Jose, tiparan na ing utus na ning anghel ning Ginu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning po sa inyong lahat. Happy Fiesta po. Parang tulog na po kayo, ah. Ngayong araw pong ito, mga kapatid, atin pong ipinagdiriwang ang dakilang kapistahan ni San Jose, ang kabiyak ni Maria. Mga kapatid, ang kanyang buhay ay may napakalaking papel sa kasaysayan ng ating kaligtasan. Dahil sa kanyang pananampalataya, kababaang loob at katapangan, naisakatuparan ang dakilang plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Kaya, mga kapatid, ang kapistahang ito ni San Jose ay nagtuturo sa atin ng dalawang mahalagang aral sa ating paglalakbay ngayon sa panahon ng Kuaresma. Una po, unang aral na pwede nating matutunan sa buhay ni San Jose ay ang kanyang katapangan. Naging matapang si San Jose. Alam naman natin sa kwento ng Ebanghelyo na noong malaman ni Jose na nagdadalang tao si Maria, siya ay nabalisa at nagpasya na sana na hiwalayan si Maria ng palihim upang hindi ito mapahiya. Ngunit nang siya ay kinausap ng anghel sa pamamagitan ng panaginip, pinili niyang sundin ang kalooban ng Diyos kaysa sa kanyang sariling takot at pag-aalinlangan. Ipinakita ni San Jose ang isang uri ng katapangan na tahimik, ngunit matatag, ang katapangang magtiwala sa Diyos kahit hindi malinaw ang hinaharap. Kaya, mga kapatid, sa panahon ngayon, marami tayong kinatatakutan. Ano po ba kaya ang pwede nating katakutan? Takot tayong maghirap. Takot tayong magkasakit. Takot tayong mawalan ng mahal sa buhay. Takot tayong maiwan. Takot tayong mabigo. May takot din tayo sa kinabukasan at sa mga bagay na wala tayong kontrol. Ngunit ngayong Kuaresma, hinahamon tayo ni San Jose na harapin ang ating mga takot ng may pananampalataya. Ang tunay na katapangan ay hindi kawalan ng takot o hindi na tayo matatakot, kundi ang pagpili na kumilos at magtiwala sa Diyos kahit tayo ay natatakot. Tulad ni San Jose, nawa'y matuto tayong magsabi ng oo sa Diyos sa kabila ng ating mga pag-aalinlangan. At ang ikalawang aral, ang katahimikan ni Jose. Tahimik si Jose. Kapansin-pansin sa Banal na Kasulatan, walang ni isang salitang binanggit na sinabi si San Jose. Ngunit sa kabila ng kanyang katahimikan, malinaw ang kanyang sinasabi. Malinaw ang kanyang mensahe. Ito ay sa pamamagitan ng kanyang magawa o sa pamamagitan ng kanyang pagkilos. Kaya sa mundong puno ng ingay, social media, opinyon ng iba, hinihikayat tayo ng kapistahang ito na maglaan ng panahon para sa katahimikan. Kaya, mga kapatid, ang katahimikan ay hindi lamang kawalan ng tunog o yung wala tayong naririnig. Ito ay ang pagkakaroon ng kapayapaan sa puso, linaw sa isip, at pagpigil sa bibig. Sa katahimikan na atin o na natin naririnig sa tinig ng Diyos o sa pamamagitan ng katahimikan natin, doon natin naririnig ang boses ng Diyos. Tulad nga ng kasabihan, "Silence is the language of God." Kung nais nating marinig ang kanyang tawag, kailangan nating matutong manahimik at makinig. Kaya sa panahon ng Kuaresma, mahalagang maglaan tayo ng oras para sa panalangin, pagninilay, at pag-iisa kasama ang Diyos. Kaya, mga kapatid, sa kapistahan ni San Jose, nawa'y dalhin natin ang dalawang aral na ito sa ating buhay. Ang dalawang aral na maging matapang sa harap ng ating mga takot at yakapin ang katahimikan upang marinig natin ang Diyos. Tulad ni San Jose, nawa'y maging tapat tayo sa ating tungkulin, mapagkumbaba sa ating paglilingkod, at matatag sa ating pananampalataya. Sa ating paglalakbay ngayong Kuaresma, samahan nawa tayo ni San Jose upang mapalapit tayo sa Diyos at mas mapalalim pa ang ating relasyon sa Kanya. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku Milanang king banua at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king lubus mayupaya at alang anggang Ibpa, ban kapamilatan ning saup nang San Jose, e keyang piniling ganap king katungkulan ning metung a tune ibpa king pamaningat king keyang anak. Pakiramdaman na at pakibatan ing kekatang kayaduanan king balang aklis, ing pakibat tamu, Ginu, mamaus ke keka. Ginu, mamaus ke keka. Para king Santa Iglesia, ban kapamilatan ding panalangin nang San Jose, a keyang patron a talapaglualu, at ding keyang pamuntuk, manatili lang tapat a talaingat ning mistikung katawan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para karing pamuntuk ding bansa, maging uliran de sana ing pamuntuk ning banal a pamilya ning Nazaret. Agad da sanang gagampanan ing aduan ning siwala ring memalen, antimo nung makananung i San Jose, agad nang tutuparan ing kaburian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para karing talapagobra at magobra, maging mayap at tapat la sanang talasuyu ning Dios at ning karelang balen, apagkatiwalan a dake ning panyulung king agrikultura at industriya ning kekatang bansa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para kekatang ngan, maging talataid taya sana at uliran i San Jose, sukad ning bie tamu, ba tang apangaintuliran mate, antimo ya, karing takde ra di Jesus, ilang Maria, at akamtan tamu ing bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. pusung sisisid, magpakumbaba kekang tanggapan, kekang patawaran. Ain durulukan, e mu katulad. Ain ning ketasan, e mu tanggapan. Ain ding kalulu, ain ding maina, kekang tanggapan, keka pang katulad. Ain ding kalulu, ain ding maina, kekang tanggapan, keka pang katulad. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, kambe ning alang makapasubaling lugud i San Jose, iningat ne ing kekang anak a mibayit king Birhen Maria, asuyuan na da nang kamansana king kekang altar, kambe ning deles a pusu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ngening parangalan mi ya i San Jose, birian mu ing miyabe ya king nuan a Birhen Maria, i Jose, a yasahan mu king katapatan, ban ing Ibpang lumingap king balayan a makayagum king kekang Anak, king kayupayan ning Espiritu Santo, beyit ne ing Birhen Maria, ing pakamalan mung anak, at para karela maging malingap ya kapamilatan ning pamanluwalu na. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit me ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang mabie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang, ing daratang king lagyu ning Ginu. katatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli neta, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti e ku ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti e ku ngan, minum ko kaneti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, para karing sablang tau, ban keta mapatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Ini ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mibie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyaran mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king e kami sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ning metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap king lugud kambe nang Leo a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ning sablang pari. Ganakan mu la naman ning kapatad ming pepainawa at manayang subling mie, at ning sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ing sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. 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 Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan piampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. Ipakit ngeni ing makametung tamu king kapayapan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad ring miyaus king apunan ning Kordero. E ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu. Nuan a Jose ning lahi nang David, mapalad kang pinili ning Ibpa, mingat king Dios a mikatawang tau, aligi na ning pamilyang banal. Tahimik me mintu king panabilin, king paninap tinggap mu ing amanu. Kagising mu, ala nang pignasan pa, nune ing tupad king kaburian ning Dios. King lalam na ning kekang pamaningat, Niño Jesus, miligtas king panganib, e tinuknang kekong pamaglayunan, mamintu king takda na ning banua. Nuan a Jose ning lahi nang David, mapalad kang pinili ning Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, king aldo iti, pasiknangan mu kami king kekang sakramento, kabang pagmasusyan mi ya ing kapistahan nang San Jose, ipagliwalu ming parati ing kekang iglesia at king kekang lugud, ingatan mu ring kalam a binie mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Jose ning lahi nang David, mapalad kang pinili ning Ibpa, mingat king Dios a mikatawang tau, aligi na ning pamilyang banal, lalam na ning kekang pamagasiwa, kayantabe ning irug mung Maria, sinulung king kabiasnan at kabanalan, ing anak yung panayan ning ketawan. Ing Ginu manatili kekayu. Keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Uwi na ku king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Happy fiesta po sa ating lahat. Esposo nang Maria, Ibpa nang talaingat ning Ginu, ning Ginu, Ginung Jesucristo. San Jose, San Jose, panalangin mu kami. San Jose, San Jose, panalangin